Bom dia, gente! Me chamo Pedro Mateus Rey. Bem-vindo no meu novo kanał na YouTube. Witam Cię bardzo serdecznie na moim nowym kanale. Będzie to kanał poświęcony kreatywności. Jeżeli interesuje Cię temat kreatywności, w jaki sposób rozwijać kreatywność, w jaki sposób ćwiczyć z kreatywnością, jak rozbudzać w sobie kreatywne myślenie, zostań razem ze mną. Dzisiaj zajmiemy się 7 rzeczami, które ograniczają Twoje logiczne, kreatywne myślenie. W takim bądź razie zaczynamy. Przygotowałem dla Ciebie te 7 podpunktów, o których wspomniałem wcześniej. Mam też notatki, dlatego będę do nich zerkać. I przechodzimy do pierwszego podpunktu. Pierwszy podpunkt to podświadomy stres. Jak wiesz, podświadomy stres działa na Twoją podświadomość i bardzo mocno jesteś w stanie zablokować swoją kreatywność poprzez podświadomy stres. Wiesz, czasem masz takie sytuacje, że gdzieś tam z tyłu głowy wiesz, że coś za chwilę może się wydarzyć. I mam tutaj na myśli różne rzeczy, między innymi środowisko, które Cię otacza. Jeżeli otacza Cię środowisko, które ma jakieś hałasy, ma jakieś nieprzewidziane okoliczności, które mogą się wydarzyć, to zamiast skupiać się na tym, aby tworzyć, Ty zaczynasz myśleć, czy wystąpi za chwilę jakaś niespodziewana akcja, której wcale nie zaplanowałeś. I teraz przejdźmy do tego, co to może być. Jedną z takich rzeczy, która może być bardzo mocno negatywnie wpływająca na Ciebie, to inni ludzie. To mogą być inni ludzie, którzy oddziałowują na Ciebie w sposób różnoraki. Na przykład poprzez głośne oglądanie telewizji. Jeżeli mieszkasz w bloku, to wiesz, że są ludzie, którzy dosyć głośno potrafią oglądać telewizję. Jest to dla większości osób, zwłaszcza dla tych, którzy telewizji nie oglądają, bardzo drażniące i kiedy tworzysz coś nowego, ty zaczynasz po prostu wyłapywać te momenty. Zaczynasz czekać, aż to się pojawi, przez co bardziej skupiasz się na tych wynikających zewnętrznych czynnikach, na które i tak nie masz wpływu, przez co blokujesz swoją kreatywność. Kolejnym czynnikiem są zwierzęta. To może być pies szczekający za oknem. Umówmy się, nie masz żadnego wpływu na to, czy twój sąsiad lub twoja sąsiadka z naprzeciwka wypuści twojego psa, który będzie szczekać akurat pod twoim oknem. Znasz to skądś? Właśnie w taki sposób, skupiając się na tym szczekaniu lub na innym zwierzęciu, bo to też nie tylko psy. Na przykład masz kota i wiesz, że kiedy zaczynasz się skupiać na czymś, na tworzeniu, na pracy, to kot nagle zaczyna szukać atencji. Zaczyna robić różne dziwne rzeczy. Zrzucać coś, bawić się firanką, zjadać twojego ulubionego kwiata. Co jeszcze? Małe dziecko. Kiedy tworzysz, twoje dziecko śpi, a twojego partnera, na przykład drugiego rodzica, nie ma obecnie w domu, kładziesz to dziecko spać i zamiast zacząć działać, projektować, tworzyć, wymyślać, zaczynasz bacznie, w podświadomy sposób obserwować i nasłuchiwać. Czy on już wstanie? A co jak zacznie płakać? A co jak to? A co jak tamto? I zaczyna pojawiać się w tobie ogromna ilość rzeczy, które wprawdzie są również kreatywnością, ale nie tą, której pragniesz, nie tą, której pożądasz w danym momencie. Kolejna rzecz. Samochody. Rzecz jasna, ulica. Jeżeli mieszkasz przy ulicy, a większość z nas mieszka gdzieś w okolicach ulicy, to doskonale wiesz, że przyjeżdżają samochody. Jeżeli skupisz się bardziej na dźwięku przyjeżdżającego samochodu obok twojego domu, to blokujesz swoją kreatywność. Dlatego, że skupiasz swoją uwagę nie w tym miejscu, w którym powinieneś. Ja Ci podam jeden taki przykład. To jest tak jak
uczysz się prowadzić samochód, to podczas pierwszych godzin, kilkudziesięciu, kilkunastu, kilkuset, zwracasz uwagę dosłownie na wszystko. Mam na myśli wszystko od tego, czy zapiąłem pasy, od tego, czy włączyłem światła, czy ustawiłem odpowiedni bieg. Wszystko. Każdy jeden szczegół. Zwracasz na to uwagę. Czy trzymam się pasa, czy dobrze trzymam kierownicę. Wszystko. A kiedy nabierasz doświadczenia już jako kierowca, to przestajesz zwracać uwagę na te wszystkie detale i zaczynasz cieszyć się jazdą. Ten stres, podświadomy stres, odchodzi z ciebie. On po prostu odchodzi i ty zaczynasz dostrzegać, że tu coś zaczynają budować, jakie fajne dziewczyny. Wiesz, i te wszystkie rzeczy. Zaczynasz odrzucać po prostu to, co cię blokowało i zaczynasz się cieszyć tym procesem. I to jest właśnie moment, w którym ty myślisz kreatywnie. Bardzo dużo osób właśnie podczas jazdy wymyśla ogromną ilość nowych idei, nowych pomysłów. Być może też jesteś jedną z takich osób. Ostatnia rzecz, która będzie w pierwszym podpunkcie, to zadania. Zadania, które mają priorytet ważny i nie są wykonane przez ciebie. To wszystkie te zadania, które odkładasz na później. Jeżeli są jakieś zadania, których nie wykonałeś, a wiesz, że chcesz coś stworzyć, coś nowego, to zajmij się najpierw tymi ważnymi zadaniami, bez względu na to, co to jest, a dopiero później przejdź do tworzenia właśnie kreatywnych idei, kreatywnych pomysłów. Nie na odwrót. W inny sposób będziesz tworzyć coś nie do końca, co będzie wartościowe. Możesz oczywiście wtedy też tworzyć. Wiadomo, że stres, który się wtedy gromadzi, w jakiś sposób przez chwilę będzie cię motywować, ale pamiętaj tylko przez chwilę. Długotrwały stres, mam tu na myśli trwający tydzień, 2, 3, 4, może prowadzić do chorób. Przejdźmy dalej. Punkt numer 2 to brak inspiracji. I teraz pomyślisz sobie, no jak to? Kreatywne myślenie, inspiracja? Jak to wszystko się łączy, nie? No tak, jest właśnie w ten sposób, że każda osoba, która myśli kreatywnie, potrzebuje stale uzupełniać ten bak, tak jak w samochodzie, czy w jakimkolwiek innym środku lokomocji, potrzebujesz energii, która cię po prostu do tego motywuje. W przypadku, kiedy nie masz inspiracji do działania, potrzebujesz ją znaleźć. I tu z pomocą przychodzą różne platformy, od social mediów, takich jak Instagram, przez Pinteresta, gdzie ludzie umieszczają swoje zdjęcia jakichś ciekawych rzeczy, poprzez platformy streamingowe, platformy z filmami, takie jak chociażby YouTube. Wiesz, że na YouTube jest bardzo dużo filmów. Zrób to sam. I zapewniam cię, że jeżeli chcesz wejść w taki stan kreatywnego myślenia, w stan tworzenia, dostrój się do tego. Dokładnie w ten sam sposób wielu ludzi na świecie zdobywa każdego dnia rozwiązania na problemy, na wyzwania, które stawia przed nimi życie każdego dnia. I ty powinieneś zrobić dokładnie to samo. A wierzę, że możliwości jest naprawdę dużo. Oprócz tego wszystkiego są też inni ludzie. Pamiętaj, że ludzie, którzy cię otaczają. Statystyki mówią i niby nauka, że jest to 5 osób, które najczęściej spędza z tobą czas lub w twoim otoczeniu, lub z którymi ty spędzasz najczęściej czas. I nie mam tutaj na myśli znajomych, z którymi spotkasz się raz na jakiś czas. Chodzi tutaj raczej o ludzi, z którymi fizycznie spędzasz ten czas, z którymi mieszkasz, z którymi spotykasz się na wspólnych przestrzeniach. To są właśnie ci ludzie, którzy wpływają na ciebie w znaczący sposób. Ty z tymi ludźmi wchodzisz w jakąś komunikację i dostrajasz się do sposobu myślenia, do sposobu poruszania tych ludzi, z którymi żyjesz i z którymi przyszło ci spotkać się po prostu. Dlatego
właśnie ludzie, którymi się otaczasz, są bardzo istotnym elementem w tej całej układance zwanej kreatywnym myśleniem. Dlatego jeżeli chcesz myśleć kreatywnie, poszukaj osób, które myślą kreatywnie, które są przede wszystkim pozytywne, nie narzekają. O, to jest właśnie też coś, czego nie dopisałem. Narzekanie. To jest jedna z tych rzeczy, która jest przeciwnością wdzięczności. Jeżeli jesteś osobą niewdzięczną i cały czas narzekasz, to nie pomaga twojej kreatywności. Pamiętaj, że narzekanie jest nawykiem. Jest to bardzo zły nawyk. Możesz się go oczywiście oduczyć. Polecam, jest takie ćwiczenie polegające na tym, że mamy bransoletkę, zakładamy ją na rękę. I za każdym razem, kiedy łapiesz się na tym, że narzekasz, zmieniasz miejsce z jednej ręki na drugą rękę. Z jednego nadgarstka na drugi. Zmieniasz miejsce tej bransoletki. I za każdym razem, kiedy dochodzi do narzekania i ty świadomie łapiesz się na tym, zaczynasz po prostu dodawać punkty. Każda jedna zmiana z ręki na rękę to jest 1 punkt. I pod koniec dnia sumujesz te wszystkie punkty i robisz to przez jakiś czas. Tydzień, 2, 3. Ale za każdym razem, kiedy jest to narzekanie, łapiesz się na tym. Mniej więcej 21 dni zajmie ci wyeliminowanie narzekania. A tak naprawdę nie wyeliminowanie, tylko mam nadzieję, że zastąpienie czymś nowym. Na przykład wdzięcznością. Polecam ci to zrobić. Punkt numer 3. Motywacja do działania. Otóż motywacja do działania jest jedną z ważniejszych rzeczy podczas procesu tworzenia, podczas procesu budowy kreatywnego myślenia w sobie samym. I teraz najważniejsza rzecz, którą powinieneś zrobić, jest odpowiedź na pytanie dlaczego. Dlaczego chcesz coś zrobić? Załóżmy, że chcesz stworzyć firmę. Szukasz pomysłu na biznes. I teraz odpowiedz sobie, dlaczego chcesz stworzyć firmę? Dlaczego chcesz zbudować to przedsiębiorstwo? Dlaczego szukasz pomysłu na biznes? Jeżeli chcesz napisać książkę, odpowiedz sobie, dlaczego chcesz napisać tą książkę? Czy chcesz przekazać swoją wiedzę, swoje doświadczenie, swoje przeżycia ludziom? Czy chcesz zarobić pieniądze i po prostu z tego żyć? Czy chcesz po prostu zrobić to sam dla siebie, sama dla siebie? Chcesz po prostu wydać tą książkę, żeby udowodnić samemu sobie i wszystkim innym dookoła, że tak, udało mi się, zrobiłem to? Bez względu na to, jaki będzie powód, odpowiedź na pytanie dlaczego kieruje cię do miejsca, w którym dostajesz wiatru w żagle. I to jest właśnie to miejsce, w którym powinieneś być w momencie, gdy jesteś w procesie tworzenia, tego kreatywnego tworzenia. Kolejną rzeczą są twoje osobiste motywatory. Co to są właściwie motywatory, zapytasz? Motywatory to są te wszystkie rzeczy, które motywują cię do działania. Dla jednego będzie to muzyka, dla innej osoby będzie to zdjęcie, dla jeszcze innej osoby będzie to rodzina, członek rodziny, dla jeszcze innej osoby będą to cele, dla jeszcze innej osoby będą to marzenia. Tak naprawdę tylko i wyłącznie od ciebie zależy, co jest twoim motywatorem. Polecam ci, abyś zrobił sobie listę motywatorów, tych wszystkich rzeczy, które sprawiają, że masz siły do tego, aby działać. Jest taka piosenka na przykład w twoim życiu, która sprawia, że chce ci się, po prostu wstajesz i ci się chce. I stwierdzasz, o idę pobiegać, o idę na siłownię, o idę do pracy, o zrobię to, o posprzątam, o idę do ogrodu. I wiesz, i ogromna ilość tych wszystkich rzeczy, które się pojawia w twoim życiu wtedy, kiedy korzystasz z tych motywatorów. To jest właśnie to, co powinieneś mieć. Dlatego, że kiedy zmotywujesz się samemu, masz taką automotywację do działania, zmotywujesz się samemu do działania, dużo łatwiej będzie ci wejść w ten stan kreatywnego myślenia, niż gdybyś miał się do tego zmusić. Prawda? Tak właśnie myślałem. Okej, przejdźmy dalej. Punkt numer 4.
to wizja przyszłości, twojej przyszłości. Właśnie ten punkt jest dość istotny z punktu widzenia kreatywnego myślenia, jeśli chcesz stworzyć coś dla siebie. W przypadku, kiedy tworzysz dla kogoś, to wizja przyszłości jest tym, z czym musisz się utożsamić. Załóżmy, że pracujesz w wielkiej korporacji, jesteś nie na stanowisku menadżerskim, ale powiedzmy na tym jednych z niższych szczebli i dopiero zaczynasz swoją pracę. I teraz, co jest w tym wszystkim ważne? Jeśli masz nad sobą menadżera, który stawia przed tobą zadania, które musisz wykonać, to im bardziej jesteś utożsamiony z firmą, im bardziej mówisz my, nasze, w naszej firmie, im bardziej używasz takich słów i w podświadomy sposób zaakceptowałeś to miejsce jako drugi dom, miejsce pracy moim drugim domem. Kiedyś było takie powiedzenie w Polsce. Czy zakład pracy moim drugim domem. Jakoś tak to było. Im bardziej zaakceptujesz tą wizję, tym szybciej odrzucisz od siebie stres tego, że coś musisz i zaczniesz akceptować to i zaczniesz wchodzić w stan ja coś mogę. I widzisz, że to jest ta różnica. Ja coś muszę, ja coś mogę. I jeżeli też masz taką buntowniczą naturę, to jeśli ktoś ci coś każe, to nie do końca zawsze chcemy to zrobić. A jeśli coś możesz i chcesz to zrobić, to jest to zupełnie inne podejście do sprawy, prawda? Dlatego wizja przyszłości, zarówno twoja własna, osobista, jest istotna w przypadku właśnie, kiedy tworzysz coś nowego. Jeżeli chcesz stworzyć rodzinę, to masz wizję przyszłości, prawda? I w momencie, kiedy masz jakieś wymagania co do tego, jak chciałbyś, aby ta rodzina wyglądała, to będziesz zwracać uwagę na jakieś punkty z checklisty. Czy jest A, B, C, D. I będziesz to wszystko sprawdzać. I w momencie, kiedy zaczniesz dostrzegać, że brakuje na tej liście rzeczy, które nie do końca są spójne z tobą, to zaczniesz to odrzucać. I tak samo jak w korporacji, zaczynasz odrzucać niektóre rzeczy, jeśli się z nimi nie zgadzasz i na przykład się zwalniasz z tego. I tak samo na przykład w rodzinie, czy w przypadku tworzenia książki, pisania książki. To jeżeli są właśnie takie rzeczy, z którymi ty się nie zgadzasz po drodze, ty je zaczynasz odrzucać, a wręcz czasami doprowadza to do momentu, kiedy porzucasz projekt. Nie masz w sobie dość motywacji, aby tego skończyć, dlatego, że nie odpowiedziałeś sobie na pytanie dlaczego. A jeśli odpowiedziałeś sobie na pytanie dlaczego i w ciągu dalszym chcesz to odrzucić, to wróć do pytania dlaczego. Musisz uświadomić w sobie ponownie tą świadomość tego, dlaczego to zaczęłaś robić. Okej, idziemy dalej. Jeżeli robisz coś tylko po to, aby coś robić, żeby zabić czas, uważaj, żeby czas nie zabił ciebie. Jeżeli robisz tylko właśnie w tym celu jakiekolwiek czynności, to jest przeciwieństwo kreatywności. Dlatego, że kreatywność nie jest zabijaniem czasu, tylko kreatywność jest inwestowaniem czasu. Jest to różnica. Można powiedzieć przeciwieństwo, prawda? Kolejna rzecz. Wizja przyszłości. Wyobraź sobie, że jesteś statkiem. Może inaczej, nie jesteś statkiem. Jesteś kapitanem statku na morzu. I wizja przyszłości polega na tym, że w momencie, kiedy nie odpowiedziałeś sobie na pytanie dlaczego, nie wyznaczyłeś celu, ani nie masz marzeń, no może marzenia masz, ale nie wyznaczyłeś celu, konkretnego kierunku, konkretnego planu działania, to jesteś w takim miejscu, gdzie pływasz, tak jak cię miotają fale, tak jak powieje wiatr. Ty cały czas po prostu pozwalasz, aby zewnętrzne okoliczności lub inni ludzie dyktowali ci twój kierunek, w którym podążasz na tym statku, kapitanie. Czy właśnie tego chcesz? Musisz podjąć działania, musisz wiedzieć, do którego portu zmierzasz.
I kiedy odrzucasz te wszystkie zewnętrzne czynniki, które na ciebie wpływały, którymi praktycznie od dzieciństwa obdarowywali cię inni ludzie, twoje otoczenie, twoje środowisko, rodzina, szkoła. Jeśli ty zaczynasz to wszystko odrzucać i przestajesz być tym człowiekiem, którym kazano ci być, a zaczynasz być tym, kim chcesz być, to zaczynasz zmierzać do przestrzeni, w której przez cały czas możesz być w takim stanie kreatywnego myślenia. Odrzucasz te wszystkie negatywne rzeczy, które ci wpajali w głowę, które ci wmawiali, te wszystkie obelgi, te wszystkie prześladowania, które znosiłeś. To jest właśnie taka rzecz, którą musisz też odrzucić, aby dojść do pełni kreatywnego myślenia, która jest w tobie. Każdy człowiek został pobłogosławiony talentami, kreatywnym myśleniem, tylko niektórzy ludzie już są tak bardzo zamknięci na to, że potrzeba naprawdę ogromną ilość pracy, przepracować wiele problemów, wiele rzeczy muszą wyrzucić ze swojej głowy. Myślę, że jeżeli jesteś w tym miejscu, to jesteś osobą, która nie ma z tym problemu, ale być może w twoim otoczeniu, w twojej rodzinie, w twoim gronie znajomych są tacy ludzie. Będziesz mógł im pomóc w przyszłości, jeśli będziesz oczywiście tego chciał. Jest takie ćwiczenie, które nazywa się tablica marzeń. To ćwiczenie polega na tym, że bierzemy korkową tablicę i na tej korkowej tablicy umieszczamy zdjęcia, na przykład wydrukowanych z drukarki, albo zdjęcia wycięte z czasopism, lub jakiekolwiek inne zdjęcia z wakacji. W każdym bądź razie jest to forma graficzna wizualizacji twojej przyszłości. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że kiedy tworzysz taką tablicę marzeń, to za każdym razem możesz spoglądać na te wszystkie rzeczy, o których marzysz. Czy to nie proste? Jeśli marzysz o jakimś konkretnym samochodzie, marzysz o konkretnym domu, o konkretnym chłopaku, o konkretnej dziewczynie, o konkretnej pracy, o konkretnych studiach, wydrukuj sobie lub wytnij z jakiejś gazety jakieś zdjęcia, urywki tych zdjęć i przyczep na tablicę. To może być tablica korkowa, taką polecam. To może być kawałek kartonu. To może być po prostu biały arkusz papieru, taki duży, w formacie A3, A2 albo A4, jeśli chcesz. Pamiętaj, to jest twoja kreatywność. To jest twoja percepcja i twój sposób myślenia. Naklej po prostu na tą białą kartkę albo na tablicę korkową te wszystkie rzeczy, o których marzysz, a później umieść tą tablicę w widocznym dla siebie miejscu. To może być lodówka. Zapewniam cię, że to miejsce, do którego zaglądasz codziennie. I to nie raz. Ok, przejdźmy do kolejnego punktu. No to jesteśmy. Punkt numer 5. Przed chwilą mówiliśmy o tablicy marzeń. Punkt numer 5 to marzenia i cele. I teraz większość osób może pomyśleć, że to przecież to samo. I zanim przejdziemy do tego punktu, najpierw krótko wyjaśnię, jaka jest różnica pomiędzy marzeniem a celem. Otóż marzenia, które mamy w naszej głowie, jest to coś, czego pragniemy w sposób podświadomy i chcielibyśmy to mieć. A czym są zatem cele? Cele to ustalona, konkretna droga do realizacji tego marzenia. Widzisz różnicę? I teraz bardzo dużo osób stawia sobie zawsze na początku roku, gdy zaczyna się rok, stawia sobie postanowienia noworoczne. Postanowienia noworoczne to nic innego jak marzenia. I teraz ludzie, którzy realizują swoje postanowienia noworoczne, to ludzie, którzy stawiają to jako cel, a następnie realizują krok po kroku każdy kamień milowy w tym właśnie planie, który sobie tam stworzyli. To ci właśnie polecam zrobić. Ustalić cele. Dzięki temu zrealizujesz nie tylko cele,
ale i spełnisz swoje marzenia. Ok. Jaka jest wartość tego wszystkiego? Dlaczego w ogóle warto stawiać cele? Cele warto stawiać z kilku powodów. Po pierwsze, jeśli stawiasz cel, to podpisujesz umowę sam ze sobą. Napisz to w formacie mniej więcej takim, na kartce papieru i napisz to długopisem. Ołówkiem mógłbyś to zmazać. Napisz to w formacie takim. Ja, imię i nazwisko, zrobię to i zrobiłem to i w tym miejscu wpisz datę, do której zobowiązujesz sam siebie, że zrealizujesz to, co zapisałeś w tym celu. Jeżeli jest to duży cel, na przykład nauczę się 500 nowych słów języka angielskiego, nauczę się 100 słów języka polskiego, nauczę się gotowania 20 potraw. Co to może jeszcze być? Zwiedzę 3 nowe kraje w tym roku. Każdy z tych celów możesz podzielić na mniejsze. Nazywamy to albo mniejszymi celami, albo kamieniami milowymi. Najprostszy przykład, jaki można dać, to oczywiście nauka języka i jakiegoś obcego. Skupmy się na tych słówkach. Załóżmy, że chcesz nauczyć się 500 nowych słów języka angielskiego. Jeden z tych przykładów, który wspomniałem wcześniej. Jak to zrobić? Jak wiesz, rok ma 12 miesięcy i kiedy podzielisz sobie to 500 na 12, to wyjdziecie mniej jak 50, 40 kilka słów miesięcznie, tak? I teraz co robisz dalej? Wychodzi ci 40 kilka słówek każdego miesiąca do tego, aby się nauczyć, aby zrealizować 500 w tym roku nowych słówek, których się nauczysz. Następnie bierzesz sobie taki miesiąc. Miesiąc ma mniej więcej 30 dni, średnio. I teraz, kiedy masz ten miesiąc, dzielisz go sobie na tygodnie i te 40 kilka słów dzielisz na 4 lub czasami 5, ale zazwyczaj są to 4 tygodnie i wychodzi ci tak 11, 12, czasami 13 słówek, nowych słówek każdego tygodnia. Zastanów się, czy 1 lub 2 słówka każdego dnia to tak dużo? Tak działają właśnie cele. Przejdźmy do punktu 6. Przedostatnia dzisiaj rzecz, o której chcę z Tobą porozmawiać, to opór. Czym jest opór? Nie będziemy tu rozmawiać o energii elektrycznej, ani o prądzie, choć tam też jest opór. W muzyce też jest opór, jak podłączasz głośniki, też jest opór. Ale nie o takim oporze będziemy mówić. Będziemy mówić o oporze, który generuje się w Tobie w momencie, kiedy chcesz myśleć kreatywnie, chcesz stworzyć nowy pomysł na biznes, założyć nową firmę, założyć rodzinę, umówić się z dziewczyną, albo zrobić cokolwiek innego, napisać pracę licencjacką. Chcesz tak bardzo, że aż za bardzo. W pewnym momencie sam stawiasz sobie problem. On rośnie w momencie, kiedy zbliża się deadline. Termin końcowy zbliża się. Ty chcesz tak bardzo, bo zwlekałeś tak na sam koniec z tym wszystkim. Albo jest inny powód. Chcesz tak bardzo, bo kończy ci się pieniądze. Chcesz tak bardzo, bo ktoś cię do tego zmusza. Jest osoba, która chce wymusić na tobie pewne rzeczy. Albo chcesz tak bardzo, bo jest jakiś inny powód. I teraz, dlaczego ten opór jest taki istotny? Dlatego, że w podświadomy sposób blokujesz kreatywne myślenie, zmuszając sam siebie do czegoś, czego nie chcesz robić. Opór jest zmuszaniem siebie samego do myślenia. Do myślenia ponadprzeciętnego, do myślenia ponad to, co jest normą. Chcesz siedzieć i znosić złote jaja.
Nie jesteś złotą kurą. Możesz myśleć kreatywnie, ale potrzebujesz do tego spokoju. Potrzebujesz do tego luzu. Kiedy robisz to na siłę, po prostu siedzę teraz i wymyślę 100 nowych pomysłów na biznes. To może działać, kiedy masz otwartą głowę. Nazywamy to burzą mózgu. Ale kiedy stoi przed tobą człowiek i przykłada ci pistolet do głowy i mówi wymyśl 100 pomysłów na biznes albo cię zabije, to już nie będzie działać w ten sposób. Dlatego, że zewnętrzne czynniki będą wpływać na ciebie negatywnie i pojawia się opór przed tym, aby to stworzyć. Prawda? Widzisz różnicę? Czasami skrajności są ważne, żeby pokazać, w jaki sposób działa nasz podświadomy umysł. To bardzo mocno łączy się z kreatywnym myśleniem. Pamiętaj o tym. Kolejna rzecz. Perfekcjonizm. Tworzysz coś i za każdym razem stwierdzasz, że to, co stworzyłeś, nie jest idealne. To tak jak ja teraz nagrywałbym ten film po 100 razy. Nie mam tyle czasu, żeby to robić. I żeby było idealnie, nie ma tu żadnych ścianek, nie ma nic takiego. Chodzi o treść. Wiadomo, każdy kiedyś zaczyna, to jest pierwszy film, ale to nie ma znaczenia. W momencie, kiedy chcesz, aby wszystko, co stworzysz, było perfekcyjne, to wchodzisz w swoją własną utopię. Świat nie jest perfekcyjny. Zobaczcie, co się wydarzyło, kiedy firma Microsoft wydała Windows Vista. Wydali system operacyjny na komputery, który był, nazwijmy to, mocno przeciętny. Ale co oni zrobili? Wydali system operacyjny, na który wszyscy czekali, a później systematycznie dodawali aktualizacje, na które wszyscy czekali też. Widzisz tą różnicę? I właśnie w ten sposób powinniśmy działać. Co jeszcze tworzy w nas opór? Opinia innych ludzi, a raczej strach przed opinią od innych ludzi. W internecie powszechnie mówi się o hejcie. Natomiast poza strefą internetu ludzie też są oceniani. Idziesz na ulicy, mijasz różnych ludzi. Ci ludzie są ubrani w różnoraki sposób. Każdy człowiek ma jakiś swój własny styl. I za każdym razem, kiedy mijasz tego człowieka, czy to kobieta, czy mężczyzna, zawsze oceniasz tą osobę. Spoglądasz na tą osobę i oceniasz w swojej głowie, czy ta osoba jest bogata, czy ta osoba jest biedna, gdzie może pracować, czy jest ładna, czy jest brzydka, czy jest chuda, czy jest gruba, czy jest sprawna fizycznie, czy jest niesprawna fizycznie. Te wszystkie rzeczy robisz podświadomie. Tak nauczyło nas społeczeństwo. Jeżeli boisz się, masz w sobie strach przed opinią, którą wygłaszają inni ludzie na twój temat, to blokujesz w sobie kreatywne myślenie. Załóżmy, że stworzysz wspaniały pomysł. Wynajdziesz coś nowego. Na przykład wynajdziesz domową maszynę do ćwiczeń na siłowni, która później stanie się hitem i zaczniesz ją sprzedawać na wszystkie siłownie tam w kraju, na całym świecie. To będzie jakaś perfekcyjna rzecz. Ale załóżmy, że z jakiegoś powodu boisz się powiedzieć o tym nawet swojej najbliższej rodzinie, że wynalazłeś coś takiego i tylko ty korzystasz z tego sprzętu, mimo że jest ono rewelacyjne. Jak myślisz, co by się stało, gdybyś odrzucił ten strach przed oceną? Jak myślisz? Co najgorszego mogłoby się stać? Zadaj sobie to pytanie. Napisz to sobie na kartce. Co najgorszego mogłoby się stać? Musisz poznać twój strach, ponieważ strach ma wielkie oczy. Tak mówię. Jeśli poznasz swojego przeciwnika i zobaczysz, co najgorszego może ci zrobić ten przeciwnik, w pewnym momencie uświadomisz sobie, że on już nie jest taki straszny. Dojdź do tego miejsca. Dojdź do tego punktu. Odrzuć wszelaki strach przed opiniami innych ludzi o tobie. Kolejna rzecz. Strach przed popełnieniem porażki. Na pewno wielokrotnie spotykałeś się z tym, zwłaszcza jako dziecko, że chciałeś w jakiś sposób być osobą, która
jest najlepszym uczniem w klasie, chce dobrze napisać klasówkę, sprawdzian, chce mieć dobre oceny w szkole, ale z jakiegoś powodu ci to nie wychodzi. Prawda? Było to wielokrotnie było coś takiego. Później rodzice idą na zebranie do szkoły, a ty się boisz, dlatego że twoje oceny nie są dobre. I to jest też strach. To też cię blokuje cię przed działaniem. I kiedy ty zaczynasz zaszczepiać to sobie jako dziecko, właśnie tego typu rzeczy, później przychodzi czas, kiedy dorastasz. Jesteś już w takim okresie, że chcesz iść na studia, chcesz iść do pierwszej pracy. Jest w tobie strach przed popełnieniem porażki. Dlaczego? Dlatego, że w szkole cię oceniano. Za każdym razem, kiedy popełniłeś błąd, były odejmowane punkty i zostałeś nauczony w taki sposób myśleć, że każdy błąd, który popełnisz, jest czymś, co odejmie coś z twojego życia. Musisz troszeczkę zmienić sposób myślenia, jeśli chcesz myśleć kreatywnie. Pamiętaj, że każda porażka i każdy błąd jest elementem doświadczenia, które zbierasz w swoim życiu. Błędów nie popełniają tylko ludzie, którzy leżą już na cmentarzu. I przejdziemy teraz do ostatniego, 7. punktu. Rozpraszacze uwagi. Jak rozpraszacze uwagi mają się do kreatywności? W jednym z pierwszych punktów, mówiliśmy o środowisku i otoczeniu, które na ciebie wpływa. Inni ludzie, zwierzęta i zewnętrzne jakieś czynniki, samochody, telewizja. Ale są takie rzeczy, które ty możesz kontrolować, jak chociażby aplikacje, powiadomienia dźwiękowe w telefonie, powiadomienia twojej poczty na laptopie i wiele innych dźwięków i powiadomień, które każdego dnia otrzymujesz. To są już takie drobnostki, ale w momencie, kiedy jesteś w takim stanie, że masz tego powera, jesteś zmotywowany do działania i wiesz o tym, że zaraz przyjdzie ci do głowy jakiś wspaniały pomysł, to w momencie, kiedy tworzysz, już piszesz ten pomysł, już piszesz na kartce, już zaczynasz to, już masz to na końcu języka, masz to na czubku głowy, po prostu wiesz to i w pewnym momencie ktoś do ciebie dzwoni i zaczynasz rozmawiać z tą osobą przez telefon 10 minut, 15, 20, 25, ta osoba zaczyna opowiadać ci o swoich problemach, odkładasz tą słuchawkę, czytasz to, co napisałeś i mówisz sobie, to jest naprawdę dobre, fajne to jest, tylko nie wiem co dalej. Straciłeś to. Straciłeś ten vibe, tą wibrację tego, że byłeś w tym takim kreatywnym myśleniu. Czasami właśnie takie zewnętrzne czynniki wybijają nas z tego kreatywnego myślenia. To ważne, abyś te wszystkie powiadomienia na telefonie, tablecie, na laptopie, wszystkie budziki, jeśli faktycznie jesteś w tym stanie i chcesz cały czas pracować, polecam ci, abyś wszystko wyciszył, a najlepiej wyłączył. I skupił się tylko i wyłącznie na tworzeniu. Zrób sobie godzinę takiej pracy, gdzie wszystko, co się pojawi zewnętrznego, zostanie przez ciebie odrzucone. Po prostu spychasz to, cokolwiek by się nie działo. Nie. Ktoś dzwoni, nie mam teraz czasu. Pracuję, tworzę. Jestem w kreatywnym myśleniu. Odrzuć to wszystko. Co jeszcze? Oczywiście. Ludzie, którzy odwiedzają ciebie i mają ogromną ilość różnych rzeczy, którymi chcą się z tobą podzielić. Co to może być? To są sprawy, które są ważne dla tych ludzi, ale są całkowicie nieważne dla ciebie. Czy to jest egoistyczne? Niekoniecznie. Pamiętaj, że zawsze kiedy pracujesz, zawsze kiedy coś tworzysz, masz prawo do tego, aby uprzedzić innych ludzi w twoim otoczeniu, ludzi, którzy mogą pojawić się w twoim pokoju, w twoim biurze, o tym, że do tej godziny będziesz pracował i nie życzysz sobie,
aby ktokolwiek ci przeszkadzał. Pamiętaj o tym, masz do tego prawo. Jeżeli tworzysz coś i nagle ktoś przyjdzie z bardzo ważną sprawą, pamiętaj, że tak jak w przypadku rozmowy telefonicznej, już takie kilkuminutowe wybicie może sprawić, że całkowicie stracisz tą kreatywną wenę do tworzenia. A jak jest w twoim przypadku? Powiedz mi proszę, jak wygląda do tej pory proces kreatywnego myślenia w twoim życiu? To było 7 podpunktów, które dla ciebie przygotowałem. Co blokuje twoje kreatywne myślenie? Mam nadzieję, że ten pierwszy film, który dla ciebie nagrałem, spodobał ci się. Napisz poniżej w komentarzu, co o tym myślisz. Jeżeli ci się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj ten kanał i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymaj się, cześć!